hirjir apar pen kehirji aphan ning hang. Lahenlo, ahirjir amen ke Ipi Longri Kasengri. Ipi longri kasengri jo parni, pini longri angkang puan kemepi, dak do sonsuri alir kemepi. Harve saru, jangphong saru vanpin. Langroi langjeng, thengpi thengphang, lirsi. Malong ari, krongphlu tovarpi. Krongphli aloti nangmansi, pini soramu asengve thurphomsi mai. Kelangme puson alir nahok ta longdamdelo titi. Dolang longle phelang kethepi, ihi do Singhason amalongpi. Do Nihang Nilip Buddha Rongkhang alongri, dothulang nirep nitur alongri, puan kelangme longle phelang kethepi. Sankur kengsang parok nangtangding ai, nedet nerat somdo sungpo pini. Kethe keding atum honchat lokluti. Bidi kangni ning arlo nokso bensi. Lam athak horpo horlang chotsi. Netum ke hemtunpi, hempi chot, hempi pu chematha paroka loksi nangmanpo so Karbi alongri. Kai vangve atum ta pini chingthu charbu nanglosi, atirpi PM Modi ta pini niphai 28 Jangmi, 2022 arnisi nangchelolo so Karbi alongri. Pitong nangkepijiniti chipu thekthe ili. Pi nangkelarjiniti pini. Voleng atiluk tong nangpijiniti. Sa doma menthui niti. Sanglo an chonam dorpru jimati. Mante atelong tong chikiplu poma ti. Lahenlo pini kesung aluti dak henlo ili. Satlang atirpi nangman puti. Si ipi longri mekjang thekthe pin. Mangmun ta me-e pin, jo parni ipi longri kasengri.